Nós seguimos agora com o ministro Wiseman, que está no Ministério de Salubridade, Natureza e Meio Ambiente. Senhor Wiseman. Anche un buon tardi, natur membro nan di Prensa e altro invitato. Avevo mita presentato con dos collaboratori di mio ministerio. Mi tin immediatamente na mi man robes signora Vanessa Vitorina Elisa, ta membro di divisione di manejo, di politica di manejo del ministerio. Y en su calidad como jurista y banda de llenos. Tiene otro miembro de división de determinación de política de manejo, señora Yulisa Ignacio Koster. A ver, manera avisa, mi te ve papia repetir o recapitular algún asunto para que ley de reparación, pero por mí que sei lo mi que de una información riba un tópico que me da considerado nos meste mantener atención riba je para motivo de su proximidad y final ahora me acaba gustosamente lo me contesta y preguntan manera siempre me avisa y preguntan preferiblemente dirigir riba tópico pero si tin preguntan urgente de cualquier otro tópico gustosamente también lo mi elaborar y badan si está dentro de mi posibilidad que vendi el sistema no está limitativo la game comisana volver a la atención ribe el fenómeno de chikungunya di con para sombra información que no está yendo ta cu e forma que malesa quita plamando ta di tal manera cu nos poferuar a trove anytime con nos lo tiene aquí en la Corsao. Está un maleza causado de un virus, está conocido hopi ahí caba, está un maleza que forma un epidémico de región de Asia y África. Es más, un nombre en colecta viene de un periodo de epidemia de Tanzania y Chikungunya, tanifica y coscuta doblado. Que mendi e manera que ta afecta a vos cardirnan y vos pirnan, ta pone cu e gente ta dobla of, en todo caso, dispa mostra con e serio e síntoma nanta. Eta un malesa cu manera ma visa, eta causador di un virus, y curioso ta cu e virus ta vordu transporta dor di e mesum sangura cu por transporta dengue. È famoso a Aedes aegypti e tambe ultimo anyanan ta conosci cuti un altro Aedes cu tambe por transportar dengue cu ton Aedes cu se llama albopictus. Es angura normal cu nos conosce aquí nanan cu ta pica duro e no ta capaz de asiele llama culex pero en todo caso es dos otro nan cusita capaz de hacerle nuestra presencia de nan aquí en la Corsa, Aedes aegypti, seguro, seguro. ¿Qué se significa? Que la maleza está gis e fo tras de nos porta, nos tiene información que ha detectado dos casos, mi tiene divisa, que está en port, nantabata, pero en todo caso, dos casos en Aruba, nos está llegando información de región, forale país del Caribe francés, nos atende, dicen Mart, en todo caso, tin motivo y es científico en tuta visa preparado para sombra, vos me setin turcos en place, para en todo caso, vos combatir maleza aquí. Manera de caso de dengue, ahora vos estudia toda información de maleza que nambo llega en conclusión, que vos acción más importante está, me está dirigir na evitar que la maleza por plama, evitar que la maleza te sale de un camino para el otro, es decir, botín de combatir el vector, botín de combatir el sangura. Entonces, para combatir el sangura, vamos a eliminar sitio en el camino de sangura, de brui, de manera más visa, agua en grande, laguna, etcétera, no está el sitio en el predilecto, sino contiene un chiquito, de manera, en modo de papio, un dopi de un
botte di Coca-Cola, un blecchi, un tire, eccetera, tutte cose non come per haia den e produzione di sushi con nostra assiturdia base di nostra economia e inanan per haia e lugana di brui di esangura aki e malesa ta casi mescos cu dengue che entura alto dolo però è di un fenomeno tambe se ca certo è nelan eta causa inciamento di nan joints nan e generalmente è por passa den questione di un siman pa tre siman però tin caso nan camminda e la dura un anno hasta tre anni che ende tin sintoma contrari na dengue anto lo che ultimamente mi ha ben comprendevo sono stambe studiando turdia e fenomeno aki contrario allo quale non sapesse del commissamento tin informe di caso nan camminda da tin desenlace fatal pa motivo cu junto con e lo tatin otro malesa tanta coexisti es decir eta algo di attention serio nos situación na cosou ta di tal manera cu no por depende di governo so mi ta tende cada biasi yama e minister yama e ministerio eccetera tu reseita acceptable però ahí è il momento conjuntamente nos mesterwa con nostra attende cu e prevention of e combattimento di tipo di malesa nan aki chimiche men che sei nostra be start programma nan di education programma nan di information cu e meta caminda e cittadino mesta aiuta elimina e peligro e cittadino mesta saco epa nos tini manejano sushi di una maniera responsabile e se in nota kita si a livello di governo nos tambe lo ti nos timnan di action casualmente ave mes inta mes ma ie che bisa de sala kinana de forma transparente e abri cu nos servicio higienico tan mancarón anto e tan mancarón pa diferente motivo pero quizás es un más importante de motivo nan historico anto ya yeah, una vez que vos constatar ese tan a su lugar para hacer algo lo que nos hace está nos ha comisado con dos decisiones importantes en la actriz uno está con nuestro nombre management team que también handle con el grupo que te nos ha decidido también que mirando la situación del ministerio vos por ver busca manera de buscar un candidato trado pero dice no tin algún trado que tin conocimiento na meste guie proceso pero na lo guardo sostenedor di trado na di otro sección que lo vei trado en campaña na que mendi nos lo vei busca personal dentro di proprio ministerio pa e momento na di campaña es decir ne momento na algún gente que está haciendo cierto tipo di trabajo lo tiene la que para anto vei sostener e grupo di campaña pa sine nos por reducir nos index di sangura, especialmente Aedes aegypti, na nivel na responsable. Ora mi bisa reducir, non saco nunca, nos lo no llega na elimine por completo, pero in todo caso, lo che ta recomendavo ta pa reducir index na nivel na opia bau e dordi el sistema di manejo di el lugar na di brut plats. Mitin di bisa sin desviaje topico dis anya di un tiki manera ma explica en el di servicio higienico ave me inta cu e lo cual nos sta confrontando a woki na aparato governamental botin milion causa cubo por una falta na ge pero quizás pami è causa más importante e da duelmi che hobby bi ese ta guardo per di for di vista ta con ayanan 80 ora e servizio tanta pata crece e perfezionana mes nos awardu bombardia cu e politica di manejo di privatizacion algun país nan especial na es nan europeo occidental e merca avisa
a recomendar al mundo para una política de manejo de downsizing de government. Entonces, na avisa laga mecanismo de mercado funcionar. Y por motivo de así privatización. Es más, a base de ese, mi mestre acorda, mi estaba atrás, servicio de salud, ha vino un profesor Borsma aquí en Ana. Ante profesor Borsma, él lo que él toma en tiempo, para haya información de exactamente el tiempo que te dura para beber un copy coffee. Que me dice, bebiendo un copy coffee, le hace un par de preguntas, después la va a entrar a escribir así en un book y dice sobre la privatización del sector de salud en Corsao. Entonces, es seis citas indignantes para sombra en Holanda y Merca, el país que estaba a recomendar ese, mientras que no está recomendando otro país para downsize, no se trae aparato tan gubernamental ni más grande que tiene el mundo. Va a Washington State Department, va a Reiswijk, va a Den Haag, entonces voy a mirar qué tiene el aparato gubernamental. ¿Qué me dice? El aparato gubernamental de isla nan, o el país que no sigue manejo y aguardo de SWAC, pero más que ese, el programa nan de ajuste estructural, estilo fórmula de Fondo Monetario Internacional, el fenómeno es aguardo estudiar rond mundo. Y turcaminda que experto na estudia na reparar que o aparato na gubernamental aguardo quebrar e também na aguardo orientar internamente. Que mendi antes, ora bodu no ende de un tarea de assi, e tau a que se identifica pe cidadano e fo. Pero ao en dia e aparato na bota haya gente que tau a na mes, que identifica pa na mes. Que menanta intern que orientar pa na de bisa. Que me eta un reto pa bo cambie se e anto pa bo llega na mejorar el funcionamiento del aparato gubernamental para el sector de salud, tin fórmula que ha sido diseñada por la Organización Mundial de Salud y la fórmula está basada en un tópico que Boston lo ve entiende de un futuro con cierta regularidad de lo que nos llama y funciona esencial de salud pública. La definición de funciona esencial de salud pública está simplemente todo lo que Boston hace para permitir un mío práctica de salud público. Entonces, Einan bota fuerza gente, piensa, entonces reorientan ante hasta, bota en un paradigm shift y tiene un instrumento, clac, pone PC y ese etapa, lo cual nos hace un dos y más pasada introducción, sé que nos persona cuta e guía para mejorar el aparato público. Pero en todo caso, mientras tanto, para lo cual el servicio higiénico, manera me avisa, nos hace un start y pronto lo vamos a entender la campaña que tiene de un cuadro de control de dengue y control de chikungunya para sombra de la literatura que vamos a presentar, nanta menciona con impactante e maleza que está para lo cual da bo finanzas público e cantidad de 5 botín de gasto para bo recuperar cada ende, pero no solamente 6 botín lost benefits que mendi ora ende vira malo e nota producía o si bo economía nota bom bo situación financiera nota bom si bo añabo co tipo de costa aquí y voral como epidemia que ta impactabo así na financieramente ora el otra e nota beneficioso. Tenan mi quiero papia di chikungunya y dengue. E otro tópico que mi quiero mencionar, está que año pasado, más o menos de temporada aquí, nos aprimentí pueblo de Casao que en base de el seguro básico que ha introducido, nos lo ha venido con una ley de reparación. Mi quiero recordar es circunstancia, por sombra, manera más que vista en algún medio de comunicación. Mi mes como amtenata, un día es una capusta, que ley lo no entra en vigor, hasta me gano un bolo pese. Pero en todo caso, mi mes tatín, mi remarque nan de ley de seguro básico, pero manera más vista en el momento que ese acuerdo introducí nota para sombra si mita ends of no que seguro básico sino es situación financiero que el país estaba teniendo el paquete de medidas tan comenzará a tomar
para escapar el país y de manera no se visa financieramente para nos alcanzar el 1 de agosto si no el país lo crece. Nos ha introducido el seguro básico y el mes un simán nos ha comenzado con reparaciones. Tin reparaciones con adrenta en vigor fuera de el momento que nos dictan y tin otra reparaciones con este guarda ahora el ley guarda cambia formalmente. E reparacionan cu adrenta na vigor immediatamente, tambe, bobo visa de forma retrospectivo, tin necessità di ancranando in lei, tambe, peta valido pa sempre, mientras che lei te existi. E prome reparacion con nosa la adrenta na vigor, mesora ta e aspecto di distribuzione di leci pa babies nan, manera ta conosci historicamente den quadro di attività nan di PSIU control di babies nan ka cabe nasce tin un categoria cubo ta duna leci e gente ku ta decidi seita e medico ku ta attende e caso anto e na un momento dato ta prescrivi e sei e servizio e a kaya fo quelli di seguro basico anto nos assorro para reparar mesora mediante otro fondo que nos saca fue de presupuesto del Ministerio MES y en que el fondo de ley de seguro básico. Y de dos, que nos ha confrontado con él, estaba el hecho que tatín hopi gente de el barrio con una condición física para el motivo de maleza, de tal manera que no por transportar a MES ni no tiene facilidad y tabata existi e posibilidad panan haya transporte via e organización di enfermería di barrio pero ese ya caia fo e lei tabata permiti ese solamente den caso cu bota paciente cu ta sufri di cáncer o fende cu ta spulanir pa bo bai hasi e actividad de bimbek e mesmo ende pa qualche otro tipo di tratamento siendo que su condición física no cambia, y ley no estaba dando el servicio. Entonces, nos decidí de reparar ese mesor para tu categoría nan que tiene mester de tipo de servicio. Otro cambio que adrenta na vigor fuera de abril año pasado está el grupo que nos incorpora de un cierto tipo de servicio de manera te conocí ahora el EDR entra en vigor para la categoría más arriba de 18 años a eliminar la posibilidad de haya servicio de braille y también servicio dental y en abril nos logra saca algún fondo diferente camino de corte que corte trae un presupuesto que estaba suficiente para nos por cubrir el grupo de gente que tiene PPK, que está en la categoría men en onvermogenden, y también el grupo de pensionados que gana 3.500 florín o más abajo. Y ese fue de abril a 30 de vigor, después de noviembre nos logra que el manejo que está teniendo el fondo, hay diferentes fondos, libera más fondo para así nos dona el servicio de natur pensionado, sea que gana menos o más de 3.500 florín, una vez que pensionado, de el seguro básico, que tiene derecho de brel y gente. Nos tenemos ainda tiene de BWAC y categoría que está mei, es decir, en el con nota que hay de pensionado, ni menos un vermogen de anto que gente 18 años va arriba. Ese es el que nos tiene que buscar solución para nada. Tiene parte de un florín bien drago, nos hace un intento para eliminar ese, por lo menos para pensionado en noviembre no logra, pero ahora que nada, no está bezig está trabajando riba un fórmula para WAC, si nos toch por llega na eliminación de eso un florín bijdrage tanto para es nan menen onvermogende como para pensionado nan ojalá nos logra
patur rende, per in todo caso il gruppo è nostra base di focus ribegge. Michele Aguete a Kidanan, ti mas reparacionan, mi ti dos esperto onto come quizás bostan por elaborar riba algún di reparacionan mas qua bene cerca. E pacchetti che possiamo mire in anan, ta, e lo qual ta bai come lei di reparacion, nel momento nan aki, e pacchetti itana ser, e consejo di sociale economico, nan attene un reunion kaba kue differente amto nan pa contestar pregunta nan, pa nan waxita e maniera corretto con ante interpretando tur e cos nan kabin riba mesa, nostin di behaia un verslag un reaksi di nan, e ora e se ita kla, bobo bisa, e ta kana su kamin, si e reaksi ta ragon bisa positif, si no tin nada bien cerca, e ora e lei definitivamente po kana bai parlamento pe wordu ya establece. Mi chiedo una palabra, even si por mencionar un par di otro nan, forale asunto nan di tu latin e noi certin e so forth. Bij een paar die ik u leidt te identificeren als kring der verzekerden, voor de groep die de meeste detail wil die leidt die seguro basico, die betreft ook dat we dat het een hoop kritica, hoop remarken, hoop preoccupatie dat in die landen aan het passen is, dus die leidt erin naar vigor. Dat ook dan daarmee mestera haast een revisie aan het roepen die leidt, specifiek riva e articolo, voor de regla. Quem sim e quem não está caindo de é seguro básico. Então, em Antame, eu vim algum ajuste, tem ele aí, caminha, e agora eu vou também determinar mais carpi, quanta é persona não está aqui, tem é seguro básico. Não tem problema. Sim? Sì, quattro persone hanno chiesto di un seguro basico, quattro persone hanno chiesto di un altro seguro privato che non tiene, o non hanno di un altro arreglo medico e ora è stato escluito fuori di un seguro basico. Una riparazione più, che anche è stato attendito in lei di riparazione, è parte di quello che noi chiamiamo il premi stelsel, è parte di prima cammina. Mas tanto pone attenzione riba e prima di pensionato na maniera to conosci e sei tambe tabata un punto cu governo abisa cu tabe analisa waxi por bini cu e responsabilizzazione finanziero pa porasi alguna e prima di pensionato e sei tambe ta algo cu ta wordu tratade e lei di reparacion. Nostro passa e ripa e dos rondes dan de pregunta nos lo aprecia si paga tu celular ya en otra trova e transmisión no sé qué viaje no sé cómo está que banda pero me pregunta sí. Net pa esa señora acaba de mencionar ahora tenemos dos puntos importantes. Qua persona ta che da ding e BZV of no e PD neta ti uomo vesho in anno smino para comprende bon quizá se ora para elabora ta gente ku ti un seguro privà of ta un ende ku ta ding por exemple F sorg un de otro costa ta inang ta bea si cambio e nos tengo bei back ori riba e meta original ku ta ting na momento ku introduci e seguro básico. E meta original estava a harmonização de e arreglo médico nangu antes estava a caibau de BZV e SVB. Pois o grupo nang, de persona nangu sempre estava a caibau de BZV e SVB, para nang, na primeiro lugar, é seguro básico estava a E se é nante grupo que nós temos a persona nangu está a caibau de seguro básico ou que está queda de seguro básico. Botin e ora ita e persona nangu antes estava ta kai baudi arreglo di PP FSOG SGTZ IBZV si
Lo que como indicado hoy, tabata más bien, es parte de la persona que no está caibaudi el seguro básico. Pues es definición de quién no está caibaudi el ley de seguro básico. Y nada nos mistera bien con reparación de sentido que mister a definir más kerpi, cuata e persona nan ku ta wordu finalmente exclui for di e seguro básico. Ta persona nan ku tin un seguro privá, persona nan ku ta traha pa un compañía ku gobierno denomina como eigen risicodrager, nan familia nan, e pensionado nan ku tambe ta kaibo di e reglo nan, etc. etc. No, mi trabajo es un poco... Ah, okay. Feliz tarde, minister. Conta para com o BZV. A medida de BZV, a investigação está andando. Nós estamos enviando cada dia mais e mais informação. Casualmente, a BZV mesmo é certa informação. O que a medida de BZV, cada dia nós está constatando que tem coisas que sucedem, que por catalogar como onrechtmatige uitgaves e alguns inanaste onrechtmatige daden. Lo que si nos ha decidido é zorgvuldigheid com qual botin di actua dinge caso aqui te pone com nota cada cos que nos haia nos ta publica debi com nosa bombom com ultimamente investigacionan a ordo turbia dor de que informação casale. É dizer, é situação a mostra de estar mais complicada que nossa pensa, deve ser tomar mais tempo, pero é passo nanta sem pura, pero sem pausa, sim. E não está avançando com ele. Me queria saber, que conta é motivo e pensamento traz de ideia que um pensionado lo tem que pagar? Agora que está 10% e de etapa chega na 6,5%, então aqui a atuante que está tratando para 4%, não está retendo 4%. Que é o motivo que tem de diferença? Tem um princípio, tem algo que traz? Me põe uma explicação disso aí. Bom, mas não é uma coisa de um princípio, tudo o qual cabe em riba mesa de definição de seguro básico, está saindo fora de um brel financeiro. O brel caminha está em uma situação mal na Corsau e, em certo momento, a decidir que está uma medida. E não que preparei, se está em tempo de dar comparação, mas mira, as cifras não são mais altas ou a situação é outra, mas, em todo caso, o brel financeiro a causa se nota algo de cuido, nota algo que o povo visa que fora do setor de saúde, nós decidimos que está sem esse dinheiro, que porcentagem está. Mesmo que esta conta, mas eu vou mencionar agora, para florim, para cada receptor que eu vou pagar, vou ter dito uma bedraga de um florim, está costando de diferentes acordos de governação, de passado a subir para a mesa, anto caminho do setor de saúde tem a oportunidade de um conselho, não se dá um conselho negativo, anto hasta não se diz, é penny wise, pound foolish, mas o efeito está que tem gente que também selecta, se não está para beber na mão de papo, uma combinação de três remédios para lograr efeito, não está para beber dois ou um, e que botar aí, para tomar uma medida financeira de um florim aqui, então aí a banda botar em de back de um hospital por conta na OPI mais alto. Se vou apontar a mim, me desejo da que um pensionado não tem de pagar mês, mas um pensionado me da considere uma pessoa que atrai edificar o país aqui, edificar um patrimônio que nós da viva de dia. Então se vou ter esse aí, vou delante, esse aí tá lo que a mim, em todo caso, a usa como rector de escolho, caminha me por, me dá pôr prioridade para o grupo naime. É dizer, pensionado e é um suave de nossa comunidade. Agora, o que cita, realidade está com, me tem um desejo,
Pero el deseo no está tan limitado a base de posibilidades financieras del país. Que me di, si mi poco comisar fue de 10%, vaina 6 y pico%, y después seguí buscando posibilidades para vaina más, te ahora me llegan a mi deseo completo de eliminar, fine, pero me tiene que tener realidad, si me delante, y ese está otro for de lo cual ha pasado en pasado. Y cosas aquí, con los años, los meses, está así, está decisionan, de forma irresponsable para gobernación atrás de gobernación a queda sin atumele a si politiquería con él, teco el país llega en un momento explosivo. Anto ya, ahora hay bontinco es, y botanía que experto financiero está dando una recomendación, etcétera, uno. E di dos, talvez seja uma bisena começamento também, e ambiente em qual nós me será tomar medida na tabata, um ambiente que não está em tempo para você entrar em alternativa. Não. Pero, final de conta, maneiro que você não a mim te quer que de nossa comunidade, lo que está pensionado, e muitos não nos me chegam na outra fórmula que a minha comunidade está carga com diferente de gasto na mesma coisa que não a carga de criar e patrimônio que não está beneficiado de. Também sei, mas visa também a reparação, não está sem reparação. E se você ver, depois de reparação aqui, não vem mais reparação. Mas, em todo caso, paralelo nesse, nós vamos tomar e medir para nós vir com um seguro general completamente novo. Ese sí fue de umbral de cuido y naturalmente teniendo cuenta que costan de cuido el umbral financiero, pero no únicamente el umbral financiero de manera bastante. Ha llegado de mirar en pasado, están casi que el sector de salud, pelasto 20, 30 años, que está fondo financiero, Banco Central de dicta, lo cual pasa del sector de salud. Wij mannen naar financiële te decidi, kita passa den salut. Hasta VBC a decidi, tempo kun a nombra commission edin, kiko tin passa den sector di salut. Fondo monetario, non fondo di salut, fondo monetario a decidi kita passa den salut. Uno si entra un seguro general, kuta un algo na seifo di abril di salut. Minister, vuoi permettermi a una pregunta off topic? Anything. Basta bontà indignarsi. No. Sì, ministro, relaziona che assassinato di drogadicto e semaki. Ministro, c'è un manejo per evitare che algo si può ripetere nel senso che stai attendendo che drogadicto non è per once and for all e evitare che non si lagano a ribacaia. Sì, non mi bisogna che c'è un quantità di cose, aspetto che ti tenga conto con me. Mi nota pretende di c'è un formula que la globalización de una forma de línea recta causa efecto de solución. Lo que a mí te quiere es que tiene una cantidad de sector que conjuntamente me esté activado para atender qué tipo de problema hay. Kiko no está así por el sector de salud. Si vos no tenés reunión en el Parlamento, si me han pasado tocante el reporte, cutin di UNICEF riba nos mucha na aquí na corsao den el reporte ya acaba ti un candidato punto di atención cuta señala como se trae riba je pa evita ku robe nanta yega je leo e pa lo cual ta e tópico di desarrollo mental social di e mucha na y físico lo que ama cita ku na November ma proprio con un esperto nell'Organizzazione Panamericana di Salute, per noi attendere un gruppo di noi, che sono molto giovani, che sono venuti in contatto con la giustizia, sia per droga o per qualche cosa. E non ha permesso che non lo ha sostenuto con un processo che ainda non sta inventarizzando e candidati molto giovani e differenti sorti di problema non cutin e di dos non lo aiutami con un esperto per classificare il problema non anto binico raccomandazione per programma non di intervenzione di cada gruppo metin di visa ma focus del commissamento non specificamente di tema droga sino è molto cutasi violenza ho vivuto con un altro però per me tabata
e pregunta ma eigenlijk ma commissa da investigare tema dor di osservare mucha nan in GOG ma ripara ku hopi je mucha nan aki tin un banda sumamente umano de nan ku si bolla ganan boduna nan opportunità di expresse bota che da babucando bota punto bo mes combini e mucha che abbinde in contatto con giustizia anto bolomira ku hopi di nan ta malu for di chiquito e sistema no afangu nan anto revertinan of biniku programma nan dirigi of programma nan di intervention nan pues basari besei ma busco un experto aquí nan local ku ta beasi e parte di inventarizacion et esi ma ki mese ta den contacto ku experto na Washington. Lo que nan aha si cuminota de acuerdo con en Washington, naco etópico, brua y en cosco, nena brua droga, AIDS y un cantidad de malestar social, den investigación, anto nos que vai, no manera dirigi, ne problema como opinan originalmente, ta asunto de violencia. Y ese nos ta base está clarificado con un pauac, sin anta aceptar nos ponencia para nos comisa hacia investigación. Mitin di bisita hobby trabauti ni asi e otro costa ku bostan por riparar ku nosa lanza un dossier electrónico manema bisa un je konan ku minota masha happy ku neta ku e database ta nolanda per lo bien ki na anyway per to un sistema masha perfecto mes ku nos posigue mucha lan for di nascimento te nan je socho ai anto lo que nos que asita culture diferente sector nan ku pornifica algo pa dreche comportamento de muche que ofasi algo di prevención pa nan vie sistema di monitoreo aki wordu activa den el desarrollo de muche nan y manema bisa eto comisa fori un forma babuka eto comisa asta fori costan masha simple mes un muche por ejemplo el high school con botín contacto con él como mayor, el contacto físico, porque con el brazo todo el día, Rebin fez con un acto, mas es simple mes, pero ¿qué significa? Es significa que vos acostumbrás que vibración de mucha su culpa, de un cos falte, que bien fez con él, vos te reparar, más que no visado, vos te reparar que tiene algo que falte. ¿No? El contacto físico, digo con él también te pone, que ahora tiene un problema, pues son ah, en día, ahora mucha va y fo. Esta word pone body un stress más fuerte mes pasó batín un cantidad de corriente nan y presión y foco y mes saco manejana no está tur es para manejar pero es confianza que tiene que mayor que te brase tur día te pone que esta plantea su problema de la dije ando quizás por ayude es decir es un aspecto chiquito me te menciona me dio un cantidad de cosas que tiene que ver con desarrollo y de mes la ganosta abri nos tindi trata ameribe otro sector nan va ser ecranchi por ejemplo bo portin tu sorte di programa pero si lo que ta bo import di droga cu tu sorte di cos of e effecto di bo televisión riba mucha nan porque me di quanto en de notasinha tecnica nan di atraco do di wak película nan tipi cosa tu reconeita costan cu tindi wak. Ahorita día internacional de NIR, entonces tengo hobby atención para gente que tiene problemas con NIR. Aquí en Acusau tengo relativamente gente que tiene problemas con NIR. Manera para relacionar con parte financiera está difícil, pero tiene suficiente atención y suficiente tiempo para programa de prevención. La ganos visa con tiki creatividad, sí. Para sombra, orbo veo a qué problema en NIR, bote riparar con por lo menos tin dos maleza que nos tin más hobby mes na corsao que ta influencia finalmente bonir ta suku y presión alto y de en caso de suku nos ta mira que nos uso de suku aquí na corsao ta demasiado nos ta usado suku de hópicos y no solamente se nos ha también que suku ta un je componente na importante de daño de gente y en anco ta causa otro problema gastra. Pero en todo caso, suku y manejo de suku. Hoy en día, ese
ojalá nos postarte rápido, suku aparabira una lesa que estaba toda una lesa de píldora con angua, a vendía la parabira una lesa de estilo de vida. Químicamente, nos atest ese icaba. Tiene cierto gente en la cierta práctica de corazón, camina nos a la gananta usan el remedio antes no se enganan en gym. Y nos alaga un experto de comida consejana con que es un budget, bota come otro, pero más salud. Y nos repara con de actividad de gym y bajamente peso y cambio de estilo de come, hopi de nan mestera reducir la cantidad de remedio y tiene algún de nan que hace nos mestera stop de donar nan remedio para no bajar suco de más. Que me han dicho, el sistema que el mundo médico está manejando la maleza de suco está cambiando. Entonces, si nos haces eso, combiné con información, finalmente, de manera que no se lo nomine el resultado en la mesura, pero finalmente, el hombre esté reducido la cantidad que tiene en el ángulo de su filinía. Presión alta, salud, nos tiene una cantidad de comida de nos, la que nos arsenal de comida, pero todos nosotros usamos el salud, pero más que sí, no sistema de control también, no está fango suficiente. La presión alta, de manera que no es silent killer, día que sentí algo, la persona está latcaba. Que me han dicho, tú ese inan, si nos iba un millón manejo para nuestro estilo de vida, y nos lo no tiene, hinca tanto sen den tratamiento, que en realidad no está curado, pero está balanzado para cierto tiempo. Eu falo do que tema foi de seguro privado. Talvez aqui para ampliar que ele bateu, para sombra. Também o acto não é botar um seguro médico privado de 1 milhão, que está riba para o médio, que normalmente um ano está gasta para sua saúde. Agora, num dado momento, depois de 3 lunas, 4 lunas, não paga prêmio, e tem nenhum seguro. Quando está o acto aqui, precisamente, agora não se vai atender com ele. Se me compreender a pergunta, bom, o que está passando no momento que ele tem um seguro privado, então esse seguro privado não pode continuar? Correto. Bom, maneira ele está indicar a hora que acaba, a maneira que está na vigor fora de ano passado, é pessoa que não tem um outro seguro regular, privado, um outro arreglo médico, automaticamente está caindo o dia seguro básico. Então, para que a parte e nos nota premirá que o bem cambio tampouco na lei de reparação. Uma pessoa que não tem nenhum seguro privado, nenhum arreglo médico regular, mestre caiu e oribou de seguro básico. A meta final, o ponto de saída está que mestre minimalizar a quantidade de gente na nossa show que não tem um seguro médico, que não tem um arreglo médico. Se a Iori bota caipa de seguro básico ou bota um outro arreglo médico. Não importa assim, não tem nada a arreglar para cubo gasto médico. Mas quando monitore, passar, ele tinha autora, ou é que o paciente que ele acudiu, disse que não tem seguro básico? Bom, já, de mês, agora é no momento que tem que acudir para cuidar e mês depois entregar seu documento de seguro. Tá certo, tinha um de seguro privado ou tinha seguro de seguro básico. Sim, na minha ampla revisão, esse aí tá que é um problema aqui na nossa se você escuta, no dia, tá tem emissora que chamava-me, riba uma reação de doctor que a reclamar que tá tem gente na sua bastante, que a ordem eliminar fora de bastante, sendo que não paciente de então, basta um par de luna passar, não há sinais de associação de médicos na casa e não há atendê-lo com SVB e não há outro problema. Se o doctor tem um substante, então ele cruza o substante com SVB, não tem nenhum problema para ele. De como, pessoal, em verdade, tem gente aqui na Corsol com maneira
Nan tin derechi, nan tabai derechi, nan kachi, nan tin tukos, klapo nei nan por si acaso. Pero toch ti un grupo significativo, kun no tabai doctor, y non arrabe busca nan kachi te ne momento, kun andes indi malu, kun no mesi un doctor, of pa nan bai boutique, whatsoever, kemendi. Dor di esei, bo por hanyabu toch kun un cantidad di gente kuta na kas, kun no tiene papel, no tiene kachi, mientras kun nan tin derechi ribeje. Da ora un cos passa na ovna sinti con amici vai doc non te bei busche sei e sento un commentario mi era si e altro commentario come che era si da den preparation di lei di reparation ma ne non ta menciona ora te cu tin algun eigen risico dragers ta pata tin hene nan cu da bini se cami bim bi sami si mi ta den mi seguro a kinan di mi compagnia Anto mi no queta de cosa que nanan que mendi exonerar a nos. Mi dice, ok, bon, no sabe ua que lei di repression, pero un cosi mi tabisa. Pa años largo ma conoce e situación na corso, camina gente nanta segura privá. Pero vos aquí ora nanta segura privá, ora na nota representa gasto. Nel momento che un coso serio passa con un mestiere trasplantato un nero o gasto un grande, e ora ti correbbe in piedi il governo Iula. Allora mi avviso, se ti un sistema, può criticare il seguro basico mille e un coso, però se ti un sistema solidario, cammina più gente a partecipare, e entre più gente a partecipare, più fondo botin. Anteriore è nota fair, con nel momento che bot de etapa di bobida cu bot notin niun problema. Botei fo, tanto esnan cu din machatiki mesti mantene un fondo pa ora aboti mesti bucaia din. Bisogna dire nan si bota bai, bota bai, ando bota queda, come bota. Naturalmente, come governo, botin bunta bo mes, si te llegue momento cu realmente un eneta malo, bota bai ninguè su salut. Nostura ki den saco se no por. Mi ta explicavo lo qual ma bisa come commentario. Però tapisei, parallelamente, ne sei nostra trana un seguro general obbligatorio tu rende. Sin excepción. La possibile solution. Sì. Siguiente pregunta. Se non ti, non so mai, perdi due ronde. Sì, sì. Quando pregunta? Uno. Ultimo ronde. Mi ti scuoio, ore. Scuoio, no. Sì, no. La gamma è sa che ore. Signor Ministro, contacto Hospital Novo. Bon, Hospital Novo un progetto grande, complesso. Tiene su crecchena, tiene su problema. Ma ne vuoi sa, non sa che è in cosa che state fete, anto ma ne avvisa dia di e apertura, per un problema. E cammina di un problema così due cose. Poi si sta criticando o poi busca una maniera di soluzione. Nostra, ora che non abbiamo differenti hobbles con i nostri nuovi, non sta soluzionando, il progetto sta cambiando, quindi mi sta fermando qui un paio di giorni, come può dare un relato, in maniera più prima di Parlamento, cada tre luna un relato di avanzo di ospedale. Quindi un paio di cose che non mi sta attendendo, maniera mi cabe attendere in mi lotta in condizione di donare un relato di Stan Fonseca. Però manè ma bisa mi ta abri nota tu costa canando smooth maniera bolovarwa però ese ita algo cu engeleta natural na un progetto complejo grande así ne e especialmente circunstancia den qual e progetto nasce. Sì, come cu timpara ki nan lei di preparação relacionada com o seguro básico, mas foi o acto ao ministro Lobin Bisa, que dia é prima de pensionado na Loba. Até a oportunidade. Maneira que eu me de meio de comunicação, e se aqui, o que nós estamos fazendo com o nosso aumentar o fundo, maneira que compreender de meu colega, Van der Ors, ta sina leuku dentro di un luna o un luna e mei, e lo mese ta un echo cu botin e fondo ampliador di incorporación di e amtonarman, anto manere se di succede,
nos mesura também over na baie prima de pensionada na de 10.6%. Essa é a forma mais responsável de fazer, se não, botar em que fundo tem problema innecessariamente a trove. Seguinte pergunta. Pergunta Yolanda, senhor White Man, vou dizer com leuta que questão de landfill clandestino na Serra Papaya, Antônio Nexo, na Jemi, que pode me sora também, contar com também que proteção para o senhor ministro Mies também. Minha vida cambia, minha comissão é o último. Minha vida cambia completo. É outra lei. Está horrível. Minha vida cambia completo. A minha nota está abrindo-se um ende de pueblo. Minha vai tur caminho, vou pôr-me de um hotel, de um recepção. E 5 minutos depois de um snack, basta nota bochincha, minha vida cambia completo. E nota doce, absoluto. Nem para mim, nem para minha família, em todo caso. De encomisamento e proteção, me está tendo uma crítica, me está hopi satisfeito. Te caminho por que proteção. E, bom, e pedi, para o qual está o assunto de sushi. Mas sinta com meu colega de justiça e nos a palavra duas coisas. Lo hace uma inventarização na laga e avião no tripulae bula. Então, realmente está espantoso. Seri papaya está dizendo number, pero tem uma quantidade enorme de lugar que não acorçou o caminho e coisa que está tomando lugar. Mas como digo, não tem um plano em cada outro que tem será até confiscar diferente veículo não envolvi. Me não vou dizer que hora esse aí deve estar como campanha, pero in the meantime tem um bottleneck que tá é lei como este backup tour esse aí. Mientras tanto, nota claro, anto é lance beslote ao dono da alcamina matrícula que tá para dona um tiki possibilidade. PCI a caducar, nós lo tindi renovar esse em questão de 1 para 2 semanas. Pero em todo caso, a situação não a cambia e a situação é hobby mais pior que nós pensa. Sanque, tem pergunta? Não? Se não tem pergunta, não se vai. Está sendo com a minister? Sim. Minister, TBS e também centro de detenção para roubo, nós não tínhamos saque, mas é ancrado de nossa lei. Que coisa a nós por baixar a situação? Bom, eu sei, Angela, que não pode ser mais de gênero, tá algo que está caindo de minha competência, é mais bem uma competência judicial. Lo que sim, está de acordo com o que está com o costa judicial e. Se você não watch out, bota óbvia um componente de saúde. Me te dou um exemplo. É muito bom que eu tenha visto que tem um walk de GOG. Nós fazemos um teste com ele. Nós vamos lá com ele, muito bom que está comportando um mês, se não tem a chance de cuidar outra gente. Nós traz um vercapta e abriu o programa com ele. Então, eu vou observar no momento que eu estou fazendo um exame para eu graduar na mão de papia. E se eu mirar com que dedicação não está atender com um colega, você sabe para cuidar, bleeding, para stop, etc. Você vai dizer, está aqui que passa aqui não. Combine é muito aqui, não há oportunidade para desenvolver a parte sumamente humana que tem dentro. Em cambio, ela desenvolve outra qualidade para pôr em contato com a justiça. Então, você vai imitar que eu não orate também, ora nosso papel cuente, nosso traje lei, nosso traje plano de manejo. Então, botar ganha, por exemplo, botar somente via brel financeiro. Botar um acto também, porque finalmente está tratando de gente. Então, é gente aí, vou botar edifício, vou botar aí em cosmético, mas se é gente, não há oportunidade
di desarrollar como gente, pues tenemos que problema nan aquí. Y me te quiere que nos meste para arriba que el componente de salud también es más importante dentro de cosas aquí. Si no, pues tenemos una situación que a mí no voy a ir a la visa, solamente ahora cosas va a ser mal. Era llama Danke por su presencia y su participación con otro simán en la rueda de prensa conferencia aquí. Please vine con el perch con ajá y acerca CNV. Es un grande, es una que no tiene, please, como contacto con CNV para 30 otro simán. Sin G, no está posible 30. Danke por presencia a todo simán. En sentido.